Satpam sekolahan gede banget nih. Oh bukan gedung bertingkat. Gila bener, abis kemarin gua jadi satpam dikejar-kejar gorila, sekarang gua jadi satpam sekolahan. Oh ada tanda M. S dilarang stop, O M dilarang monyong. Oh nggak boleh monyong. Waduh, gue nih satu-satunya satpam di sekolahan yang kagak pernah bawa pentungan. Bukannya berarti gue berani sama maling, bukan. Emang gue udah punya pentungan. Buat apa lagi bawa-bawa? Gue satpam di sini harus disiplin. Pokoknya anak-anak yang di sekolahan sini, kata kepala sekolah, kalau rambutnya gondrong, tangkep, botakin. Wah, gondrong sedikit, tangkep, gue botakin. Kemarin ada 3 cowok lewat sini sekolahan, gue botakin gondrong. Wah, nggak taunya anak-anak metal. Wah, yang ada gue digebukin sama tuh anak-anak. Waduh, salah sama salah potong gue. Tapi di sini anak-anak sekolah harus disiplin. Telat sedikit, masuk sekolah 7.10, 7.15, 5 menit, gue kunciin, nggak boleh masuk, pulang, pulang, pulang. Apalagi telat 10 menit, pokoknya kagak boleh telat. Tapi kemarin gara-gara telat gue diskor sama kepala sekolah. Hari Rabu gue kirain libur Isra Mi'raj, kagak taunya kagak. Sekolahan gue kuncinya gue bawa, anak sekolah 2000 nggak ada yang bisa masuk kelas. Gila bener. Aduh, pokoknya nih gue satpam paling rajin deh. Sekolahan jam 7 tuh udah buka, 6:30 udah buka. Gue datang jam 5, begitu habis subuh, gue 5:30 udah nongkrong di sekolahan. Kenapa? Orang gue buka warung di situ. Biasa. Cari tambahan. Wah, gue banyak nih macam-macam. Ada kue. Lu tau gak kue moho? Yang makannya sekarang kenyangnya besok tuh kue moho. Si Boim? Iya. Itu sekolah Boim? Iya dong, malah gue jadi bantu mulu. Oh, udah meningkat sekarang kan ya? Udah, jadi duit gaji gue tabungin. Nah. Ya. Sekolah sekarang? Sekolah. Hebat, bantu sekolah ya. Iya dong lah. Belain deh, itu lapangan golf 18 hole siapa yang nyumbang kalau bukan papi? Mana ada sekolah lain ekstrakurikulernya golf? Ungkit deh, ungkit. Iya bu, kemarin pembangunan laboratorium pakai komputer kan papinya dia yang nyumbang. Makanya, belain deh. Susah juga lah ya. Aduh, belain deh. Lain kali nggak boleh begitu ya sama anak orang. Oh, dengerin dong. Kamu juga. Begini Bu Guru, begini Bu. Sebetulnya dia bukannya perek, cuman wanita jalanan doang. Jaga mulut kamu ya, jangan sampai saya embat pakai bola basket ini. Lah, udah pada lihat duit aja deh, kagak pada bengkam semuanya deh. Udah deh. Masalahnya selesai deh. Kamu sekarang Ibu anterin ke puskesmas ya. Aduh, maunya di rumah sakit yang agak oke dong. Yang bintang 5 gitu. Duh, hotel kali. Kalau begitu Ibu anterin ke rumah kamu aja ya, mau? Mau. Tapi ntar papi jemput gimana, Bu? Ya mau dijemput sama papinya nanti kesini biasa. Biarin aja deh, papinya suruh nyusul aja nanti. So manja lo, so imut. Biarin daripada udah sekarang. Tandingan kali, Bu. Pertandingan. Enggak, tadi Ibu niupnya pakai mulut atau pakai hidung, Bu? Udah stop ya. Enggak, Bu, masalahnya ntar nggak selesai juga, Bu. Nasihatin dulu dong, Bu. Iya, Lolo sama Lulu, kalian nggak boleh berantem. Udah gitu Lulu nggak boleh ngatain Lolo perek, ya nggak boleh sembarangan ngatain anak orang. Iya, ya. Emang iya sih. Aduh, nggak boleh gitu ya. Mulut lo ya jaga, awas besok. Tuh bibir jaga tuh. Stop. Lipstiknya pindah, Bu. Lulu Ibu anterin ke rumahnya ya. Sekali Ibu mau ketemu bapak kamu, Ibu. Ya. Ibu nanti kangen bilangin loh. Papi ya. Iya. Lu udah pulang dulu ya, aja, tolong bilangin sama papi ya. Iya, yang tadi bilangin lu. Udah, Bu, anterin, Bu. Ayo. Siapa tahu Ibu bisa ketemu bapak. Bawain dong, Bu. Iya, pulang yuk. Dasar mentang-mentang ini kalau Udah. Waduh, lihat tuh. Hei Lola, Ibu dulu berantem nggak kayak begini loh. Ibu berantem sama bola basket. Lu sih. Lo juga jadi satpam lo. Ya bukannya begitu, dia kan banyak bantu ke sekolahan, lu jangan begitu caranya. Bodoh amat mau bantu mau apa. Begini. Terima dikatain parek, mau gue parek. Gua suka itu caranya. Tangan-tangan orang kaya. Udah lu. Lu udah lupa nama lo. Lolo. Udah lo, lu nggak usah tersinggung. Ya, gimana nggak tersinggung? Enak aja dia ngatain gue. Udah, lo mah masih mending biar anak orang susah, dia anak pembantu di sekolah. Lu nggak usah ngungkit-ngungkit gue. Iya. Gue bukan anak pembantu. Oh iya memang. Babe gue kang gua, cuman gue Bantuin. bantu. Ya udah. Iya. Udah, lu nggak usah nangis lo. Eh.